Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu ta rui. Asai May tarik 3 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Tamenglong, May tarik 2. All Zeliangrong Medicos Union khatni Baptist Men Society, Liangmei Baptist Church, Imphal rui kariuna Konpung Tamei Subdivision, Tamenglong District khou free medical health camp daina reymei May khatni kaneimei May khou tatkei kan the. Mega health camp khou tei Zeliangrongmei doctor tamruh rui guangna naumei gaanv 1000 npu ta ravzauhlou kan the. Health camp khou tei ravzauhloumei na ramhna nsa khang puni nzatlou gay kan e. Zeliangrongmei doctor nunc tuang medical health camp khou tei Manipur khatni Nagaland border dang khou lungc bammei nam Konpung, Magulong, Katang, Taipram, Lenglong, Taleng, Takou, Dikiuram, Upper Dikiuram, Lower khatni Nagaland State khou rui New Kanan ram khou rui anaumei azuh guangna ravzauh kan e. Health camp khou tei ultrasound ni kazauh kan e, mi khou tei naumei phaynei daw rui kadaw chamei laatow kan e. Kumna ganvsa kathu minor surgery ni tatkei kan e. Health camp khou tei specialist doctors, general medicine, surgery, gynecology, ENT, pediatrics, dermatology, ortho, eye or ophthalmology, chest medicine kazauh kan e. Kumna camp khou tei regular healthcare system access sw tow rap makmei Manipur tuang border dang khou naimei nam nunc rui kadaw chamei tei laatow gay kan e. Konpung Village Authority Secretary N Silubou rui chamlamei khou sa ndauh kanmei theilayna Manipur State Government khou Primary Health Centre hei Konpung nam khou kasiamh thaulouna mi tuang area khou mansei azuh rui health facility nphang tow ngam makna bammei ti hei tikuaklou khang zaenghuay guang kan e tiki asai nganvna kazi naimei nunc rui lungh gutlou makna bam e twna sa kan e. Nagaland khatni Manipur tuang border area khou hei nam ruh nbu rui lungc bam e, kumna mi tuang nam nunc hei medical facility ana khou makmei rui anau sw nuh kaimei ganv khou kukmei azuh ariuna bam e twna sa kan e. Thaylou nuh e, Konpung Liangmei Naga kailuangc hei Tamei Subdivision Headquarter khou rui kilometer 18 daw duhmei bam khou e. Mega health camp khou tei Doctor Azin Maringmei, Advisor All Zeliangrong Medicos Union, Doctor Athui Kangmei, President AZMU, D Akhom, Chairman Baptist Men Society, Liangmei Baptist Church, Imphal khatni baihmei officials azuh rui kazauhlou kan e. Imphal, May tarik 2. Manipur tuang latlu khou rui kaniw kaizam galouna rih pak tat bammei internally displaced person nunc rui tingkum kanei latlu nai kuang kanmei khou government rui kaniw ta amuhlou bam the twna sana sit-in protest tatkeina kaniw kai ling thangc thauhatlou dat khang demand sw kan the. IDPs Rice Research Station, Khangabok, Lumding Higher Secondary School khatni Wangjing Kadompokpi khou lungc bammei nunc rui kariuna protest tei tatkei kan tuang e. Imphal, May tarik 2. United Naga Council rui May tarik 2 kalaan khwang 1 minute 30 khou Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla ta ariuna nthukmei issue lam khou memorandum tiilou kan the. UNC team khou tei President NG Lorho, President khatni General Secretary Varayo Satshang kazauh kan e. UNC tuang memorandum khou tei nthukmei issue kanei kazauh kanmei khou tei Indo-Myanmar border khou free movement regime nai bammei tei kaluaina lou dat khang khatni Manipur tuang district kathanc chanei kasiamh kanmei tei lahan dat khang roll back zaenghuay kan e. Government of India rui February kum 2024 khou tei FMR laganv khang latding laa kanmei ta tanna nuh ni makmei UNC rui ndauh kan e. Nagamei nunc ta colonial era boundary rui kalang tipatlou kan tuang e. Kumna traditional cross border relationships hei historical agreements naina guang kan tuang e. Free movement regime laganv lana ntaw Indo-Myanmar border fencing tatkei bammei hei rui kaikhunmei nunc dang tat kalumei spiritual khatni economic ties nai bammei tei kungmei tiilou bam the. UNC tei rui international provisions article 36 tuang UN Declaration Rights of Indigenous Peoples kum 2007 ti hei nuhlouna dilungmei nunc tuang cross border relations nai bam nimei tuang rights tei tiilou dat khang zaenghuay kan e. Memorandum khou tei fencing project hei rui environmental concern azuh nai puni the, kalam thu migratory species nunc ruan kalu nimei ta sw katuak puni the twna sa kan e. Manipur government rui December kum 2016 khou district kathanc kasiamh kanmei lam khou UNC rui lahan dat khang demand sw guang kan tuang e twna sa kan e. District chanei tei lahan dat khang zaeng 139 economic blockade louna demand sw guang kan tuang the. Kumna Government of India, Government of Manipur khatni UNC le twna tripartite talks hei round 13 tatkei kan tuang the tiki nsi singmei proposal hei mi tuang issue lam khou pungc patlou makna bam e twna sa kan e. Kangpokpi ta Autonomous District Council khang list swlou bammei ti hei ni negotiation swlou kanmei le kadat the twna UNC rui sa kan e. Governor rui mi tuang lam khou zauc gutlouna nchumhmei latzan swlou khang demand sw kan e. Mi hei rui indigenous Naga communities khou chuzaenghmei, lwmmei khatni duangda gaymei tei Government of India le nai dat puni twna sa kan e. Imphal, May tarik 2. Manipur khou community kanei kakhou latlu patna mansei azuh theihmei khatni kaniw kaisam galouna tat bammei azuh nai bammei lungc khou mi tuang tingmik May tarik 3 tei tingkum kaneimei swna guang dat nina bammei khou hei State Capital Imphal, Churachandpur khatni Kangpokpi District Headquarters khou security lou mbu bam the. Mi da khou Khuman Lampak, Imphal khou Manipur People's Convention tatkei khang swlou bammei zaeng rui mi tuang area khou tei security nunc zausin ranv gut bam the. Kumna Central Forces nunc ta ni Kangla Gate dang khou tei thau guanglou bam the twna lwmnuhmei cham tei rui tithay kan e. Security nunc tei rui lat gei panuhmei bam nunc khou zausin bam the. Kumna asai Saturday khou hei Imphal khatni ching district asa khou security ranv tiang khang sw bam the. Ntaimei Social Organisation Coordinating Committee on Manipur Integrity rui May tarik kathumh khou hei public guay ta kaniw tuang taanv nthukmei guay mpatlouna convention khou guang kazauhlou khang tithay kan the. Manipur khou territorial khatni administrative integrity khou kabiu nuhmei naimei zaeng rui meeting khou hei guang kazauhlou gay khang tithay kan e. Mi lungc khou Kuki Students Organisation khatni Zomi Students Federation rui ni May tarik 3 khou hei Kukimei nunc rui lungcmei area guay khou shutdown kau pat kan the. Kumna Indigenous Tribal Leaders Forum rui Churachandpur District Headquarters khou kamung tat kai khang ni langlou bam e. Student bodies kanei tuang joint statement khou tei May tarik 3 tingkum kanei guang datmei khou hei educational institution khatni businesses establishment guay ta bang khang tithay kan the. Kumna kakai kakai khou black flags dai thauna lung hamhmei lun tei lian khang tithay kan the. Imphal, May tarik 2. Police tuang official cham theilayna Manipur tuang latlu pat kahouh reymei ganv khou police nunc tuang bansin asut kanmei ta kapak dau thu la taw dat the twna sa kan e. Bansin nunc laa han dat kanmei gaymei tei PR lou bammei dak khou rui e twna sa kan e. Police tuang cham theilayna bansin ching charuk chuih dau Meiteis le Kuki-Zo latlu khou rui asut dat kan tuang e. Kumna bansin ching pungu nbu hei nimtow dat the tiki asak thu police khou rui asut dat kanmei bansin nunc ramh e. PR lou bammei February tarik 13 tang tei rui police tuang bansin 1750 dau recover sw dat the twna sa kan e. Kage naimei cham tithay patmei. Office of the Peace Committee, Tamenglong. May tarik 2 kum 2025. Peace Committee Tamenglong biak thangc rui kandihmei guay khou tithaymei le kazauhna changhuay pat re. Tat kanmei April tarik 30 kum 2025 Wednesday pui nung Tamenglong kaidai khou mansei guay rui ning makmei pang thangc latlu patlou kanmei luan khou tei rui aniu Tamenglong kaidai khou ntaw kalunlung tuang lulung khou guang dat ngam makna bammei hei meic guayna khang sansi daihmei e. Patna bammei luan khou tei PCT rui kasi naimei nam tuang kapi kaga guay khou tatna Ravguangc zanc khou rui nkhang kasutlou diu khang khuay chamei changluan khou tat kutna bam e. Khatni meic guay rui suai pan rui nzianmei nam kathumh tuang leaders namna guay rui ni zaihmei lungc khou nchun sangmei hei nai dat nuh khang chwn gay lat gaymei azuh sa suanlouna huayneymei le kazauhna kaniw tuang madan gaymei naina bam e. Mi lungc khou pat ri kanmei thouduak tuang photos or video footage khatni latsi latrou social media khou hiku thakulou dat mak khang ni tanna kariatmei tuang the. Mbu layna tabui bui bam khou bam puni nam khat le nam khat kakhou lungpuam nuhmei lat sa salou ra kadailouna si kanmei lulung hei kaluaina kadai pat dat mak khang rui meic kaguayna rui karam nchamlou khang karianpui tuang e. Nthuk mbuna napzauh khatni nisa kazat azuh tuna zangna ramhmei thei zuanna bammei guay rui suriak thai mbulouna pat bammei luan khou hei kabah thai chuilou khang nthaklou khang kariatmei tuang e. Mi tuang lat bam guay hei nzianmei kandihmei mathiuna rui chakhwang swlouna piulou laalouna bam punimei khang ta thuanc ku the. Nchu nzakmei meic guay khou naimei sw di o. By Reverend Hoping Riamei, Convener, Peace Committee Tamenglong and ATS RBCC. Tithaymei. State newspaper laalou nimei guay rui Gaanphiu Press Office R khou guang laalou nuh e. Subscribe swlou nimei guay rui dangka 200 deposit swlouna laalou puni. The Sangai Express, The People Chronicle, Poknampham, Huiyen Lampau, Sana Leibak, etc. By Manager, Gaanphiu Mail. Guest cham. Asai May tarik 3 kum 2025 khou tarik 17 March khou rui 19 March kum 2025 lungc khou guest booking swloumei serial number 27557 khou rui serial number 27866 nganv khang nsan puni. Tamenglong tingnai luan. Maliangbu tarik 3 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalan neih nai e, tingzin muak nai e, zingbangc tingrey nai e. Maliangbu tarik 4 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalan tingzin neih nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta nganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Ningthou ka lauthuan khwang 10:30 kaimei ganv rui king nchamh dalou khou. Thuanc ku the.